أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ad iqbel Ṛebbi akk ṣṣyam-nneɣ, ncallah. Ass-agi yusa-d yiwen n limam, yusa-d yiwen n limam Tizi Uzzu, laṣel-is d acerfawi, Ccix Behlul Muḥemmed, ad d-iqeddem dagi ders n lǧumuɛa s teqbaylit. A sidi, tafeḍḍel, barakallahu fik, imi d-tceqqiḍ iman-ik Tizi Uzzu ar dagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merḥba bik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, sslam n Ṛebbi d nnbi akken ma tellam fell-awen, ncallah. Sagi, ɛla barakat Illahi taɛala, ad neɛreḍ ad d-nesqucceḍ deg yiwen n lḥadit i d-yebder ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef wayen yeɛnan tigejdit n ddin. Akken kan ad neḥṣu deg-s la méthode, amek yesɣaray neɣ amek yesselmad Sidna Rasulullah ṣṣaḥaba radiyallahu anhum, ad neḥṣu daɣen la méthode deg yineslem neɣ le comportement n yineslem, amek i ilaq ad yili di ddunit, ad neḥṣu daɣen d acu d iswi-ines neɣ d acu d le but-ines dagi di ddunit, mi ara yella ixeddem lɛibadat-ines, anda yebɣa ad yessaweḍ. D lǧamuɛa tamezwarut deffir Remḍan, automatiquement, mačči akken i ttilin leǧwameɛ di Remḍan i ttilin après Remḍan. Safi, Ṛebbi lɛalamin mi d-yenna: "ثلة من الأولين وقليل من الآخرين", safi yeḥṣa tagnawt-agi deg nella, neɣ tagnit-agi deg nella actuellement. Lḥadit-agi d-yebder Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur d-tedda ara deg-s tẓallit, ur d-yedda ara deg-s Remḍan, ur d-yedda ara deg-s lḥiǧ, ur d-tedda ara deg-s zzakat. Yerna yenna-d fell-as: "Ma yella bnadem iḍmen-iyi di setta tɣawsiwin, ḍemneɣ-as lǧennet." Lḥadit: "اضمنوا لي ستا أضمن لكم الجنة." Ḍemnut-iyi-d setta tɣawsiwin, setta leḥwayeǧ, inek ḍemneɣ-awen lǧennet. Et c'est bien dommage, ur d-tedda ara deg-sent, di setta leḥwayeǧ-agi ur d-tedda ara deg-sent tẓallit neɣ Remḍan neɣ lḥiǧ neɣ zzakat. Yerna yerna-t-id deg wawal nniḍen, yefka-d yiwen udem ɣef win yettẓallan, ɣef win yettuẓumen, ɣef win yettzekkin, ɣef win yettḥuǧǧun. Comme quoi, mačči d annect-nni kan. Neɣ ahat tezmer ad k-tawi ɣer lǧennet, akken daɣen izmer ad k-tawi ɣer ǧahennama. Awal amezwaru i d-yenna di setta n tɣawsiwin-agi, yenna-d: "اصدقوا إذا حدثتم." Meslayet tidet, ɛicet tidet, xedmet tidet. "اصدقوا إذا صدقتم", neɣ "إذا حدثتم". Ma tettmeslayem, ma theddrem, hedret s tidet. Mi ara nmuqel lwaqiɛ lmur i nettɛici nekkni tura s tmura n yinselmen, nezmer ad d-nini tidet ur tettwameslay ara mliḥ mliḥ. Malheureusement, tekcem-d ula ɣer leǧwameɛ. C'est bien dommage anda tewweḍ liḥala-nneɣ. Allah ibarek, aṭas i yettẓallan. Di ttarawiḥ neɣleb ṣṣaḥaba. Di tẓalliyin n ttarawiḥ neɣleb ṣṣaḥaba, di Ṛebbi fell-asen. Bon, lḥaǧa n la quantité, mais la qualité yif-aɣ lweqt-nni. U ddin-nneɣ yeḥwaǧ la qualité, mačči la quantité. La quantité, lḥemdullah, ndipasi amelyar n yinselmen. Mais la qualité, acu ineslem iṣeḥḥan, d win ara d-yarun un plus i ddunit, d win ara d-yarun un plus i la société. Ṛebbi sebḥanu yeqqen-itt-id deg waṭas n layat, akteṛ n 50 aya ideg i d-yenna: "إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات Ṣafi ay atmaten, la qualité-agi d acu-tt? D lɛamal ṣṣaliḥ. Lɛamal ṣṣaliḥ daɣen yenna-d fell-as Sidi Ṛebbi lɛalamin: والعمل الصالح يرفعه. Di laya di Lqur'an: والعمل الصالح يرفعه. Lxedma iṣelḥen ur teqqin ara ɣer lɛamal lḥasan. Lɛamal lḥasan yelha, c'est un devoir i nxeddem. Ma yella ttuxlaṣeɣ ɣef 7 swayeɛ la journée, xeddmeɣ 7 swayeɛ, d lɛamal lḥasan. Mais ma yella xeddmeɣ en plus, rennuɣ-d i la société, rennuɣ-d lɛamal ṣṣaliḥ, d win umi neqqar lɛamal ṣṣaliḥ. Ad nefk simple exemple ɣef l'étudiant, par exemple, neɣ agrud amecṭuḥ ara iruḥen ɣer lakul, yewwi-d 10 sur 20, 11 sur 20, ɛamal ḥasan. Mais ma yella yerẓa aqerruy-is, iɛezzer uḍan, yewwi-d les notes n 17, 18, win isem-is lɛamal ṣṣaliḥ. Ṛebbi subḥanahu yeqqar: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ṣafi, toujours liman icudd-d ar ɣur-s lɛamal ṣṣaliḥ. Ma yella ur d-icudd ara ɣur-s lɛamal ṣṣaliḥ-agi, ar lxedma-agi iṣelḥen akka, ṣafi, aṭas n lixṣaṣ i yellan deg-s. Yeqqar-aɣ-d ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم deg lḥadit-agi, ifra-yaɣ Ṛebbi la société bac ad telḥu droit au but. اصدقوا إذا حدثتم. Mmeslayet tidet, ma theddrem, hedret s tidet. Acu-t mara i ken-yerran ad teskiddbem, i ɣ-d-yenna Ṛebbi, acu-t mara i k-yerran bac ad teskiddbeḍ? Yella wi k-yessersen piya dagi kan ad teskiddbeḍ neɣ ad temmteḍ. Wa in kan, yesɛa, bien sûr, imekwan-ines, ayen yeɛnan ḍḍarura neɣ ayen yeɛnan win ad iban, ssnen-t akk medden. تقدر بقدرها, mačči ɛeddi kan. D'accord, a ccix. Nkemmel fi lada, ncallah. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Aytmaten, lḥadit i d-yeqqar ɣef setta tɣawsiwin-agi, yenna-d: اصدقوا إذا حدثتم، وأوفوا إذا وعدتم، وأدوا إذا اؤتمنتم، أوفوا إذا عاهدتم. Ma yella tefkam ttiɛad, tefkam lɛahd, akken s-neqqar s teqbaylit, nefra awal. Ayɣer ay txedɛeḍ neɣ ad k-xedɛeɣ? Pourquoi? Acuɣer ay teprumiḍ ihi? Acuɣer ay tɛahdeḍ ihi mbeɛd i txedɛeḍ? Wagi yesɛa daɣen aṭas n lmawaṭin, yesɛa aṭas imekwan daɣen di ddunit. Ça veut pas dire deg wawal kan gar sin yemdanen. Idipasi gar snat tuddar, gar snat twaculin, gar rebɛa lɛibad, gar yimdukal, gar les familles. Yesɛa aṭas n wudmawen. Mi ara s-tiniḍ i yiwen, ɛuhdeɣ-k s Ṛebbi, rniɣ-ak s nnbi, akken ttgallen yemɣaren n zik. Et surtout di tudrin n Leqbayel à l'époque, mi ara k-id-yini awal, ula d lemtul-nsen akk ugmen-ten-id di ddin, d tugmin i d-ttagmen di les sources n ddin. Mi ara k-yini, argaz yettwaqqan deg yiles. Taqbaylit i d-yeǧǧan. Mi ara k-yini zik ad iruḥ ad d-yeqḍu di ssuq, ma yeḍmen-ik flan, ni tilifun, ni chèque de garantie, ni idrimen, ni timusniwin, ni ssaɛya. D igellil. D acu kan yesɛa wa? Ma yekcem-d ar ssuq, ad s-yini Zwawi, medden ur ma txafx. Ssmana d-iteddun ad d-yas ad ixelleṣ. Ni tilifun, ni internet, ni les chèques de garantie, ni les banques. Yerna ad yawi sselɛa i s-ihwan, s imelyaṛen i ttmeslayen. Parce que confiance totale. Ansi d-yekka? Ugmen-ten-id di ddin. Di zzman n ṣṣaḥaba رضي الله عنهم, akkagi tella temɛict. Werten-tt-id imezwura-nneɣ, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, akken d amsawaḍen, nekni truḥ-aɣ dagi. Tura ad tawiḍ idrimen-ik, yerna ur d-tqeṭṭuḍ ara. Ad ten-ivirifi ma trafikin neɣ xaṭi. Parce que yekcem-d trafik ula ɣer daxel n wedrim. Meɛna mi ara nmuqel ɣer leǧwameɛ ččuren, il y a quelque chose qui ne va pas. Taẓallit nettẓalla akk, nettuẓum akk. Lḥemdullah. C'est un plaisir, d ayen yessefraḥen. Mais lɛamal ṣṣaleḥ-nni d-icudden akken ɣer liman anda llat? Qqareɣ ara yenger, parce que Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-k: من قال هلك الناس فهو أهلكهم. Neɣ di riwaya فهو أهلكهم. Win yeqqaren tenger ddunit, d netta i inegren. Ur tenger ara ddunit, mazal Allah ibarek ɛibad Allah ṣṣaliḥin, bḥal Muselṭin akken ma llan dagi akk, Allah ibarek. Llan ɛibad Allah ṣṣaliḥin, llan wid yettaggaden Rebbi, llan yergazen at tidet, llan wid ixeddmen tidet s tidet daɣen. Le but-ines d Rebbi sebḥanu, ur d-tewqiɛ ara lmeɛna umbeɛd nwali-t si berra akken i k-yehwa. Netta lmuhim izeddig gar-as d Sidi Rebbi lɛalamin. Wa رسول الله صلى الله عليه وسلم, atenti d les étapes-agi i ɣ-d-yettmeslay akka sett tɣawsiwin, lḥemdullah di tarix-nneɣ, nesɛa-tent akk. Tineggura-agi commencent disparaître. اصدقوا إذا حدثتم، وأوفوا إذا وعدتم، وأدوا إذا اؤتمنتم. Ma fkiɣ-ak lamana, ça veut pas dire belli ad k-in-fkeɣ adrim, neɣ ad k-in-fkeɣ ddheb, neɣ ad k-in-fkeɣ ccik, ini leɛna-k, siweḍ-as-t i flan. Non, tezmer ad d-tili ula di nnesba. Asmi ara truḥeḍ ad txeḍbeḍ taqcict, ad k-tt-yefk baba-s, baba-k, s-ini ad tt-ḥesbeɣ am yelli. Tamɣart-is ad tt-ḥesbeɣ am yelli, am yiwen n warraw-iw. Umbeɛd tewweḍ-d s axxam-ik, teslit, ur tt-teḥsibeḍ ara am yiwen n warraw-ik. Txedɛeḍ. D lxiyanat n lamana. Tenna d lamana i k-tt-id-iǧǧa baba-s. Txedɛeḍ-tt. Txedɛeḍ baba-s. Balak ad yili yemmut. Yettkel. Yesɛa confiance deg urgaz ara iḥerzen yelli-s. Finalement, wagi la. Yezmer daɣen ad yili d le contraire. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-ak daɣen tameṭṭut ilaq ad teḥrez argaz-is. Umbeɛd argaz-is ad yeffeɣ ad yekrez bac ad s-d-yawi aɣrum ad tečč, bac ad tt-iger di lɛecc n lɛezz d lḥerma, nettat balak ur tettqadar ara imɣaren-is. Balak ur tgi ara lḥerma i yimɣaren-is. Argaz-is yexdem deg-s confiance, yeǧǧa-tt ar baba-s d yemma-s, ini attan baba d yemma d lamana ɣer ɣur-m. Nettat texdeɛ lamana-nni n urgaz-is. Safi, il y a quelque chose qui ne va pas. C'est pour ça i d-yeqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, les étapes-agi ur d-tedda ara deg-sent tẓallit. Yettba, c'est pas une référence. Ur telli ara d lmiqyas tẓallit-nni neɣ Remḍan-nni neɣ lḥeǧǧ-nni ɣef la personnalité n umdan. Wa in kan tesɛa azal-is deg umekwan-is, bien sûr. Ça veut pas dire ad tt-nekkes di ddin, non. Walakin la référence d lɛamal ṣṣaleḥ. Efk-iyi-d ttbut, efk-iyi-d lbayina belli kečč d liman neɣ d lmu'min, ilaq lɛamal ṣṣaleḥ. Nettmeslay-d deg yiwen n lǧameɛ, newwi-d dders am akka. Yella yiwen ccix ixeddem yid-neɣ d anebdu, iḥemmel lḥal, ceɛlen climatiseur, Allah ibarek. Yenna-yak am win i d-iṣenɛen aclimatiseur-agi-ni, d lɛamal ṣṣaleḥ. Eh ben, ad s-nini, ih, d tidet, d lɛamal ṣṣaleḥ, parce que wigad-nni yellan deffir lebḥer, xeddmen tineslemt, ur llin ara d inselmen. Safi, dagi yella ddin, yella tadayyun. Win yesɛan ddin, automatiquement yesɛa tadayyun, yettẓalla, yettuẓum, yettagad Rebbi. Win yesɛan tadayyun, ça veut pas dire belli yesɛa ddin. Ur yeddukel ara i snat leǧwayeh. Nekkini ma sɛiɣ ddin zdaxel n wul-iw, c'est tout à fait normal ad ẓalleɣ, c'est tout à fait normal ad uẓumeɣ, c'est tout à fait normal ad zekkiɣ, ad ḥuǧǧeɣ, et ainsi de suite. Meɛna ma yella ttẓallaɣ, ttẓumeɣ, ttḥuǧǧuɣ, ça veut pas dire belli sɛiɣ ddin. Dagi yella umyarad gar ddin akked tadayyun. Xeddmeɣ ddin neɣ sɛiɣ ddin. Ddin nufa-t-id di tudrin-nneɣ, ttɛicin s-is medden, ttɛicin s-is, ikcem deg idammen-nsen. Anta taddart ur nesɛi ara lǧameɛ? Anta taddart ur nesɛi ara tajmaɛt? Di tejmaɛt n taddart, anwa i yellan ɣef uqerruy-is? D win yeɣran awal n Ṛebbi, d win ixeddmen ḍarifa. Si Lḥaǧ, Dda Flan, Dda Lḥaǧ, ɛemmi Flan. Yerna yemmiriti-t yisem-nni, ha? Mačči axaṭer yesɛa adrim, axaṭer yesɛa les étapes-agi d-imeslay Rasulullah صلى الله عليه وسلم: اصدقوا إذا حدثتم. Ilaq ad yili iɛac di ddunit 60 sna, 70 sna, yetturebba-d deg yiwet taddart, am Rasul صلى الله عليه وسلم, asmi i d-yewweḍ, yewwi-d nnubuwa, 40 sna di leɛmer-is, yenna-yasen tiɣri tamezwarut i d-yexdem, yenna-yas: "Ahel tara yella yiwen wass i d-tessuksem lekdeb?" Nnan-as: "Ḥaca walillah, ما جربنا عليك كذبا." Yenna-yas: "Ihi atan wwiɣ-awen-d ddin ma yi-tamnem." "هل جربتم علي كذبا؟" I s-yenna Rasul صلى الله عليه وسلم, uqbel ad sen-yini i medden: "Aql-i wwiɣ-awen tabrat sɣur Rebbi lɛalamin." Yenna-yas: "Ahel tara a lqum, yella yiwen wass i d-tjebdem lekdeb?" Nnan-as: "Ḥaca." Am kečč, am imawlan-ik, am tfamilt-ik, Allah ibarek. Yid-neɣ i d-tekrem, yid-neɣ i d-tetturebbam, nessen-iken, lɛibad at tissas. Yenna-yas ihi Nnabi صلى الله عليه وسلم: "Ihi atan wwiɣ-awen-d le plus important, الأمر الأهم, deg ddeɛwa إلى الله." Malheureusement, xedɛen. Wa yerna-yaɣ-d Rasul صلى الله عليه وسلم: "أدوا إذا اؤتمنتم", tesɛa aṭas imukan. Ma ak-wekkleɣ kečč d amikanisyan, ad k-d-awiɣ takeṛṛust-iw, ǧǧiɣ-ak-tt, truḥ ad tesweḍ un café, par exemple. Keččini tekkseḍ-iyi tipyasin tijdidin, terriḍ-iyi tiqdimin. Neɣ ad k-id-awiɣ tilifun-inu, ay aréparateur, ad k-iniɣ txuṣṣ-iyi l'afficheur, terɣa-yi, kečč tekkseḍ tipyasin tijdidin, i terriḍ tiqdimin, i txedɛeḍ, yerna ad k-xellṣeɣ. Parce que, ayɣer? Mbeɛd ẓẓan-aɣ-in. Mbeɛd, ça veut pas dire belli ẓẓan-aɣ-in ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ, zik aql-ik tesɛiḍ ddin. Non, txeddmeḍ ddin, oui. Ma ur tesɛiḍ ara, c'est un don de Dieu. Mačči menwala tettunefk-as. Dagi i ilaq ad nṛebbi iman-nneɣ, aytmaten, ad d-nṣubi dagi. Dagi i ɣ-truḥ. Ur ɣ-truḥ ara di tẓallit, lḥemdullah. Ur ɣ-truḥ ara di Remḍan, lḥemdullah. Ur ɣ-truḥ ara di zzakat neɣ di lḥeǧǧ, lḥemdullah, nḥemd Ṛebbi mille fois, mazal ciṭuḥ-agi yettarra-d ṛṛuḥ. Mais le plus important, acu txedmeḍ s tẓallit-ik? Voilà, iqamat ṣṣalat di berra, mačči di lǧameɛ. Kecmeɣ-d ar dagi, ẓulleɣ lǧamuɛa biḥemdillahi taɛala, après, sya ar lɛaṣer, acu xedmeɣ? Acu xedmeɣ s tẓallit-nni? Ahel tara, rniɣ-d un plus, neɣ ruḥeɣ xedɛeɣ lǧar-iw, neɣ ruḥeɣ kkseɣ sser ɣef lbeɛḍ lḥurmat n lǧiran-iw, neɣ n at taddart-nni, neɣ ainsi de suite. Ɣef ɛibad Allah ṣṣaliḥin akken ma llan. Ad d-nernu lḥadit nniḍen i d-yettmeslay ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yejmeɛ-d seg ussan n Ṛebbi ṣṣaḥaba deg yiwen ugraw lxir am akka. Nnbi عليه الصلاة والسلام, mi yebɣa ad yesɣer ddin i ṣṣaḥaba, ur sen-yeqqar ara: "Kunwi ulac acu tessnem, neɣ nekk ifeɣ-ken, neɣ nekk kda, neɣ nekk kda." Ur yesɛi ara la supériorité. Ipuzi-yasen la question bac ad ttikin zdaxel n dialogue-nni, bac ad sxedmen ula d nitni lemxax-nsen, ma yella kra ad d-afen. Wa in kan nsa yesɛa ɣur Sidi Ṛebbi lɛalamin kulci ihegga. Acu s-nini? Lmuflis, nnan-as ar ɣur-neɣ nekni, win ifelsen, ṣafi yeffeɣ faillite. Yexdem lkumirs, neɣ yessers combien d'argent deg walbeɛḍ imukan, malheureusement, yinvesti deg walbeɛḍ imukan, yeffeɣ faillite. Ini-as: "Non, tɣelṭem, ay aytmaten." Ini-as: "المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام." Ini-as yefles, ih. Yerna ad d-yas yettẓalla, yerna ad d-yas yettuẓum, yerna ad d-yas yettseddiq d ssaxi, ulac wi izemren ad t-izwir ar ṣṣadaqa. Ini-as meɛna: "ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا." Buh. Ad d-yas yettẓalla, yerna yettuẓum, yerna yettseddiq. Ulac am netta deg nnḍer-nneɣ nekkni, bien sûr. Mi ɣur Sidi Ṛebbi lɛalamin ixuṣṣ-it kullec. Ad d-yas yergem flan. Yemmeslay ɣef uɛrur n flan, yemmeslay ɣef lɛerḍ-is. Ttmeslay ɣef leɛraḍ n medden. وما أكثر هذه الوقت. Ad ister Rebbi. Ad tesɛuḍ confiance di lǧar-ik, netta ad yettcemmit deg-k. Ad yettcemmit deg yessi-k, ad yettcemmit deg warraw-ik, ad yettcemmit akk lḥerma-inek akk ad tt-icemmet. Llan akka. وقذف هذا. D wagi d lmunqar acemmet s teqbaylit. K-icemmet, kečč la axbar. Tesɛiḍ nniya, tettẓallaḍ, txeddmeḍ ddin-ik, txeddmeḍ tudert-ik, tebded ar uxxam-ik, leflan iɛuss-ik si deffir. Cciṭan. Cciṭan lins. وأكل مال هذا. Tura ruḥ ar walbeɛḍ, ini-as rḍel-iyi-d adrim, ad ikukru. Yaxi d inselmen i nella, yaxi nettuẓum, yaxi nekcem ar lǧameɛ. N'importe quel lǧameɛ, kcem ɣer lǧameɛ, win iẓuren akken rrif-ik, xas jmiɛ i d-tetturebbam, ini-as leɛnaya-k a flan, ḥwaǧeɣ ad d-terḍleḍ 2 imelyunen, ad k-in-yefk Rebbi. Yella, mi ixuṣ. Ixuṣ mliḥ. Ur yeshil ara ad d-terḍleḍ adrim ar walbeɛḍ tura. Mačči ur yesɛi ara, yugad-ik. Yewweḍ neɣ yewweḍ lweqt anda taẓallit-nni tuɣal c'est pas une référence anda ilaq lḥal, ha? Parce que xas akka d-iwali teẓraḍ, meɛna zma texdeɛ, zma ad teččeḍ. Acḥal n yemẓulla yerna zemren ad rren akken i ddin-nsen, ha? Mačči d wid, Allah ɣaleb fell-asen, aḥlil tebda fell-asen teswiɛt. Winna tura yeẓra-tt-id aḥlil. Winna ula di zzakat, iǧuz ad s-tefkeḍ zzakat bac ad yerr akken i ddin-is. Ma yeǧǧa-d ṭṭlaba. Mi yiwen yezmer, yesɛa ttawilat akken ad yerr akridi-ines, baqi ur t-yettarra ara. وأكل مال هذا. Yečča adrim-ik بغير وجه حق. Safi, toujours ad nuɣal ɣer la référence-nni tamezwarut, taẓallit, Remḍan, lḥeǧǧ, zakat, acu nexdem s-yes? Wa in kan ddin-nneɣ yemmeslay-aɣ-id fi akter min 50 aya, acu nezmer ad nexdem? Acu i nezmer ad nexdem s tẓallit-nneɣ? Acu yeqqar tettẓallaḍ kan? Sik tesɛiḍ daraǧat liman biḥemdillahi taɛala, yenna-yak sik ixuṣ-ik kan lɛamal ṣṣaliḥ. والعمل الصالح يرفعه. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ak yeqqar ihi, ma kanc menha ad yili yiwen d lmu'min, meɛna lɛamal ṣṣaliḥ yexḍa-t. Ixuṣ. Lḥadit-agi fi d-nettmeslay, c'est très, très important. Ma yella nebɣa ad t-nessers, ma nebɣa ad t-nessers جزء من نظام حياة المسلمين. Wagini d tirkizin, sett. S lewṣayat-agi d-yeǧǧa Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: صدقوا إذا حدثتم، وأوفوا إذا وعدتم، وأدوا إذا اؤتمنتم، واحفظوا فروجكم، وغضوا أبصاركم. Ad d-nernu tagi n ḥifḍ lfaraj, ayen yeɛnan bnadem ur yettweqqaɛ ara deg lmuḥerramat, yeǧǧa-d Rebbi lɛalamin ttawilat, yeǧǧa-d Rebbi subḥanahu lxir, tezdeg. Acu ay yiwen ar lexmaǧ. وغضوا من أبصاركم, neɣ وغضوا أبصاركم, Rebbi subḥanahu yessefhem-it-id daɣen di surat Ṭaha. Meɛna غضوا أبصاركم agi, ça veut pas dire belli ɣer wayen yeɛnan lxalat, non. Iruḥ أبعد من ذلك. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. Agi di laya di surat Ṭaha. I d-yenna Rebbi, ur berru ara i wallen-ik ad tmuquleḍ ɣer cci n walbeɛḍ, tamuɣli n wuccen s ulli. Bac ad takreḍ, bac ad tessekrekriḍ, bac ad s-tekkseḍ lḥeqq-is. Non. Yemmeslay-itent-id Rebbi lɛali: ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. Azwaj-agi yeqsed cci, yeqsed lkamaliyat wa ḍḍaruriyat. Yeqsed deg-s d bnadem yesɛan lǧuz, yerna yesɛa ddisir. Ttmuqul ara s tiṭ n leḥsed. Ttmuqul ara akken neqqar s teqbaylit tamuɣli n wuccen s ulli. Uccen, mi ara iwali taqeḍɛit n wulli, yeɣli-d yiles-is. Acu d-yettarra lbal-is wuccen-nni imir-nni? Yebɣa ad iṣegged. Mačči bac ad yesseḥbiber ɣef tqeḍɛit-nni. Non, bac ad yečč. Bac ad yaker. Ad yečč بغير وجه حق. D tukerḍa. Ṣafi, aytmaten, tineqqiḍin-agi i yellan d tirekzin i f ara yebded ddin-nneɣ, i f ara tebded ḥayat lmuslimin. Biḥemd Illahi taɛala, nuẓam deg waggur n Remḍan. Akka, newwi-d ccher di lɛibada u ṭṭaɛa, neɣra Lqur'an, neẓẓul, nuẓam, nqerreb ɣer Rebbi, nexdem maṭaɛim ṛṛeḥma, nexdem ǧawaiz i wid iɣran awal n Rebbi, ainsi de suite. Ṣafi, wagina d l'école anda ara d-iformi lmu'min شخصيته الإسلامية ذات المبادئ العالية. Yesɛa ccexṣiyya islamiyya-ines, ad tt-id-iformi di Remḍan, di tẓallit. Tigad-agina d lmadrasa anda ara d-itɛellem i yineslem, neɣ ad d-yawi une bonne formation s wacu ara ikemmel aseggas après ar zdat. Tigad-agi akk d lmunṭalaqat s ara yaɣ s ddin-is ɣer zdat. Tɛelmeɣ-d, par exemple, di Remḍan ad ttẓallaɣ di lweqt, ṣafi après Remḍan ilaq ad ẓalleɣ di lweqt. Ur sɛiɣ ara double personnalité. Tɛelmeɣ-d ttuẓumeɣ, akken yebɣu yili lḥal, yeḥma neɣ semmeḍ, nekk ssakreɣ ta lmeɣreb, ṣafi ilaq akken même après Remḍan. Ṣafi yebɣa ad d-yini dinna, ma teqqimeḍ akken i ccer, ad tḥusseḍ belli xas ad twaliḍ amɛic zdat-k, neɣ ad twaliḍ aman, Allah ibarek, ad ttfeggiḍen, ur tezmireḍ ara ad t-yennal ufus-ik, parce que mahuc rrezq-ik, mačči d ayla-k. Ad ttemmettateḍ di ccer, ur tezmireḍ ara ad teččeḍ ayen yellan mačči d lḥeqq-ik. Teččeḍ kan lḥeqq-ik. Ihi ula deg Leqbayel zik, kini teččiḍ lḥeqq-ik, qqen tiṭ-ik. Di ddin, di ddin i d-ttagmen, di ddin. Traduction kan i xedmen ar teqbaylit, xedmen-t d isefra, xedmen-t. Dagi nettɛici s-yes. Xaṭer bɣan ad ɣ-ssuffɣen i ddin, mačči d aḥemmel i ɣ-ḥemmlen. Bɣan kan ad d-binen. Mačči d leḥmala i ɣ-ḥemmlen, neɣ ugaden Ṛebbi deg-neɣ. Aha, kini eǧǧ taẓallit, eǧǧ ddin, d wagi xyaren arriérés. Wigad i yettruḥun ar leǧwameɛ, c'est des ratés. Ṣḥab taṣerrub lmedrasi. Non. Tigad akk d tikerkas. D lekdeb. D lekdeb i ttdeggiren. Le but-nsen kan bac ad ssuffɣen lɛibad i ubrid n Ṛebbi. Après, ur t-id-iweqqeɛ ara lmeɛna deg. Lmuhim, tejjiniḍ ma yella tṣeḥḥaḍ keččini. Keččini tejjiniḍ ma yella tettẓallaḍ yerna txeddmeḍ lɛamal ṣṣaleḥ, c'est automatiquement tejjiniḍ aṭas. Ma thedreḍ-aɣ tidet, tuɣeḍ muhaba. Xaṭer ulac, tesɛiḍ ara lekdeb, ur d-iddawar ara ɣer ɣur-k. Mačči deg la personnalité-inek i yella. Ad nuɣal alamma d imezwura-nni-nneɣ, ad ten-iṛḥem Ṛebbi. D Si Flan zdaxel lǧameɛ, d Si Flan deg lqahwa, d Si Flan deg ssuq. Mačči d izem zdaxel lǧameɛ, mbeɛd iḍer ssuq ad yuɣal d awtul, xaṭi. D izem zdaxel lǧameɛ, d izem deg tejmaɛt n taddart, d izem deg ssuq, d izem deg lqahwa, d izem deg berra. Ma yenna-ak-d kerheɣ-k, qebbel ɛinani. Ikerh-ik di lǧameɛ, ikerh-ik di tejmaɛt, ikerh-ik deg lqahwa, ikerh-ik deg ssuq. Anda teddiḍ, d netta. Si Flan-nni zdaxel lǧameɛ, iṣeḥḥa neɣ diri-t. Ça veut pas dire belli ad nberrer. Ma yesɛa lḥeqq après k-iɣac neɣ xaṭi, mais ma iɣucc-ik, iɣucc-ik, ma iḥemmel-ik, ur k-id-ttnafaq ara, ulac l'hypocrisie. Acu i iherrden tura, aytmaten, timura n yinselmen i merra, i tent-iherrden d nnifaq. Barakallahu fik. Ṣafi, aytmaten, ilaq ad nuɣal ɣer ubrid n Ṛebbi lɛalamin, ad niviti l'hypocrisie-agi, ad niviti nnifaq-agi, ad nruḥ, ma yella nebɣa ad nṣubi tarwiḥt-nneɣ, nebɣa ad nṣubi iman-nneɣ, fima aɣ-yestenfɛen i tudert-nneɣ, s ddin-nneɣ, bien sûr, atan ddin-nneɣ yefka-aɣ-d ddwa. Setta isufar, Allah ibarek, setta n ddwawi, neɣ xemsa n ddwawi, ma tṭebbqem tlata deg-sent, aql-aɣ ngerrez. Ulac wi ɣ-yecban. Axi Ṛebbi d ubrid n lewqama, ur tekkin dima, axi s Ṛebbi ddunya wal-axira, axi yefk Ṛebbi, yefk ibn-is, وما ذلك على الله بعزيز، آمين، والحمد لله رب العالمين. Sɛan, comme d'habitude, jamaɛ tabarruɛat. Neẓra isem-is lǧameɛ-agi. الجمعية الدينية لمسجد أثر الرحمة، At Zfan, بلدية At Menṣur, daira Mceddara. Ṣafi, win yenwan kra, ncallah في ميزان حسناته, ncallah s kra win d-ifkan duru, ncallah ad tili d acfiɛ gar-as d Ṛebbi lɛalamin yawm lqiyama, ncallah ad tili d leḥjab gar-as d ǧahennama ur tettexsara. Akka bɣan ad ɛemren axxam n Ṛebbi, ncallah ad iɛemmer Ṛebbi ulawen-nsen d liman, ad iɛemmer Ṛebbi ulawen-nsen d lixlaṣ, ad sen-ifk Ṛebbi lxir ɣef lxir, ad sen-ifk Ṛebbi lxir ur nettixir, ad iǧɛel Ṛebbi lbaraka di ṛṛezq-nsen, lbaraka di ǧǧubat-nsen, lbaraka di tudert-nsen. Ad ten-iǧɛel Ṛebbi d aṭas, ad iǧɛel Ṛebbi, ncallah, lbaraka akk di lḥayat-nwen, ncallah. S kra n win yenwan kra, ncallah, ad s-t-iǧɛel Ṛebbi fi mizan ḥasanati yawm lqiyama. Ncallah, ad s-t-iǧɛel Ṛebbi d aṭas. Ncallah, ad s-t-iǧɛel Ṛebbi d win ara d-yernun lxir d lbaraka s axxam-is, ncallah. وما ذلك على الله بعزيز. آمين. والحمد لله رب العالمين. Mi yella ur yesɛan asteqsi, aytmaten, nerreẓ yes tasusmi-agi-ni. Ad d-nernu, aytmaten, kra n ttewṣayat i wayen yeɛnan tagnit-agi deg i nella, 6 ayyam min Cewwal. Ad neɛreḍ ad nekcem ciṭṭaḥ deg wayen yeɛnan ciṭṭaḥ xas d la médecine, xas ur ɣ-teɛni ara temsalt, meɛna ad ɣ-semḥen waytmaten-nneɣ ṭṭebbat ma yella wi yellan dagi. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yaɣ-id men bab ssunna ad tuẓumeḍ 6 ayyam di Cewwal. Yerna yeqqar-aɣ-id: من صام رمضان وأتبعه بست من شوال فكأنما صام الدهر. Dagi scientifiquement ttbut yellan, nnan-ak ma yella tuẓameḍ yiwwas, ad d-teṣfiḍ idammen-ik ɣef 10 gam. Ṣafi ma tuẓameḍ ccher, ad d-tafeḍ iman-ik teṣfaḍ-d idammen-ik ɣef 10 chur. Ma terriḍ-as 6 ayyam-agi-ni, ad d-yuɣal 12 mois. Ṣafi dagi, itḥeqqeq-d wawal-agi n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ideg i d-iqqar: من صام رمضان وأتبعه بست من شوال فكأنما صام الدهر. Yenna-k win yuẓamen aggur n Remḍan, yerna yessetbeɛ 6 ayyam di Cewwal, amacki yuẓam aseggas. U tuẓamin tesɛa aṭas n labɛad. Tesɛa lbuɛd ṭṭerbawi, tesɛa lbuɛd ṛṛuḥi, tesɛa lbuɛd ijtimaɛi. Lbuɛd ijtimaɛi d ṭṭerbawi, biḥemdillahi taɛala, nerfed-iten-id di Remḍan. Mi d le but n Remḍan, ma ad teqqimeḍ akken i laẓ, bac akken kečč d la mise à jour ad txedmeḍ le corps-ik, parce que d Ṛebbi lɛalamin i ɣ-d-ixelqen, yeprogrammi-yaɣ akka. Tis snat, umbeɛd ad d-fetḥeɣ dagi snat tacciwin. Llan wid yeččan Remḍan axaṭer d imuḍan. Ugad-agi nneɣ d at wexxam. Safi mi ara d-nettmeslay ɣef Remḍan, teɛna-ten temsalt ula d nitni. Parce que d Ṛebbi i sen-iceččen, mačči d nekkni, d Ṛebbi, mačči d nekk. D Ṛebbi i sen-iceččen. D Ṛebbi i ɣ-d-yennan: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ma yella telliḍ d amsafer, ssafer-nni n lmacqqa, mačči tura tekki ubuṭun ad teččeḍ di période 2 tsaɛtin, zik syagi-nni ɣer Ccerfa, ad teččeḍ 16 n yum, ɣef zzayla. Yella lmacqqa bac ad voyagiɣ zik. Safi, yella leɛtab, yenneɛtab win ay yettuẓumen akken. Neɣ aṭṭan, Ṛebbi sebḥanu ayɣer i d-icerreɛ dagini. Yemmeslay dagini indirectement ɣef les maladies chroniques, yemmeslay daɣen ɣef les maladies aiguës. Imi d-yenna ɣef les maladies chroniques, فمن كان منكم مريضا, les maladies chroniques, wid ihelken aṭṭan n lebda. Inta akka teččeḍ ar taggara n Remḍan, xas après Remḍan, tzemreḍ ad tefkeḍ ayen umi neqqar lfidya, ad tefduḍ. Taɣriḍ waḥed n 15 000, 20 000 i wass, ɛla ḥsab n wacu teččiḍ. إطعام مسكين chaque jour. Chaque jour teččiḍ, إطعام مسكين. Les maladies aiguës, tesɛiḍ par exemple aṭṭan tuɣmest-iw, helkeɣ tawla, helkeɣ la diarrhée, déshydraté, 3 ayyam, 4 ayyam, ssmana, ad ḥluɣ, ad uɣaleɣ ɣer Remḍan-inu. Winna, acu d-yenna Ṛebbi? فعدة من أيام, winna من باب الوقاية. Ad teččeḍ di ssafar-agi, ومن كان منكم مريضا أو على سفر, ssafar dagi من باب الوقاية. Akka. Ɣef wayagi daɣen tella tis tlata, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Wigi dagi d wid yeččan axaṭer d aṭṭan n lebda, يطيقونه فدية. Yeǧǧa-d Ṛebbi lɛalamin lfidya, ad yefdu. Akken daɣen yiwen ixeddem deg uxeddim yenneɛtaben mliḥ, ur s-yezmir ara i Remḍan, parce que Allah ɣaleb, ur s-yezmir ara. Meqqer deg leɛmer, neɣ yesɛa les maladies, yezmer ad yuẓem, d acu, yettuẓum s leɛtab, s lmecqa akked leɛtab, win yeǧǧa-d daɣen Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, ayen umi neqqar lfidya. Tigi ay atmaten, ntɛellem-itent-id deg waggur-agi n Remḍan. Ṣafi, ilaq après Remḍan, ilaq kemmel. Ma d aceččayeɣ lmiskin ɣef chaque jour ideg i ččiɣ, rnu Ṛebbi subḥanahu wa taɛala akk tiggura, ak-iqqar, teččiḍ yiwwas, err kan yiwwas. Teččiḍ yumayen, err kan yumayen, ttqerriḥ ar aqerruy-ik. Parce que fi ṣṣlaḥ-ik. A Ṛebbi, ur tenfiɛeḍ s lɛibada-k, ur tḍurreḍ s lmeɛṣiya-k. Xas kkes aɣbel i wul-ik. S kra n win ixeddmen akken lmeɛṣiya, ur iḍurr ara Ṛebbi. فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Ur iḍurr ara Ṛebbi ma yehwa-yas agram. Ur ineqqis di lmulk-is, ur ineqqis di lqedr-is, ur ineqqis di luluhiyya-ines. Ṣafi tḍurreḍ iman-ik neɣ tnefɛeḍ iman-ik. Wagi d amisaj ara pasiɣ i waytmaten-nneɣ yellan di berra. Mazal ur d-ukin ara, ssinen ara leṣlaḥ-nsen. Ass-n ixuṣṣ-iken kan ad d-tuɣalem ɣer ddin-nwen, فهو عصمة أمركم. D wagi kan i d leslak. D ddin kan i d leslak. Ur k-tettɣurru ara tezmert-ik, ur k-tettɣurru ara s tmussni-inek neɣ s ssɛaya-inek. D Ṛebbi subḥanahu kan i k-idumen, d ṣṣeḥ kan i k-idumen, d ddin kan i k-idumen. C'est pas la peine ad tkellxeḍ ɣef yiman-ik. Zeɛma tjebdeḍ-as di ddin, neɣ tjebdeḍ-as di Remḍan, tettkellixeḍ ɣef yiman-ik. Wa tendmeḍ, kečč kan ara yendmen, d kečč kan i xas ur tḍurreḍ yiwen. Ni wid yettẓallan, ni wid yettẓallan, ma iḥerrek deg-sen wannect-a. Kina wer tt-tekkreḍ. Teččiḍ Remḍan d tɛeddiya, wer tt-tekkreḍ. Kečč ay ikecmen ar ǧahannam, neɣ nekkini? Nekk, lḥemdullah. Yerna azekka, Ṛebbi subḥanahu yeqqar-ak: لا ينفع مال ولا بنون. Ur k-tenfeɛ ara tarwa-k, ur k-yenfeɛ ara cci-inek daɣen zdat Ṛebbi. I k-inefɛen kan d lfeɛl-ik, ma yella kra i txedmeḍ. S teqbaylit neqqar-as: a wi ceṭṭen ad iwexxer, a Ṛebbi iɛfu iɣeffer. Ṣafi, aytmaten, skud ur nemmut, rrbeḥ ur ifut. Win iɣeflen, s-nini, c'est pas trop tard, ma bɣiɣ ad dduɣ ad rṣwab. Neḥwaǧ-ik. Neḥwaǧ-ik, nekni d atmaten-ik, neḥwaǧ-ik. Nebɣa ad k-neldi iẓri-k, d aya. Neḥwaǧ-ik ad d-tuɣaleḍ ɣer ubrid n ṣṣwab. Nekni le plaisir-nneɣ, am akken ur tettẓallaḍ, tessneḍ leṣlaḥ-ik. Lḥemdullah. D annect i nessaram. Wama ur di tbennuḍ leqṣer, ur di tettɣiziḍ aẓekka. Kečč am s wexxam-ik weḥd-k, ḥedd ur ixeddem ɣef wayeḍ. Ṣafi, nekkini tɣaḍeḍ-iyi ad truḥeḍ ɣer ǧahennama, ṣafi, bɣiɣ ad k-d-pasiɣ amisaj, xzu cciṭan. Ma ḥeqq Ṛebbi, en réalité, ma tenfɛeḍ-iyi, ma tḍurreḍ-iyi. Tenfɛeḍ iman-ik neɣ tḍurreḍ iman-ik. Ɣef wayagi, aytmaten, ilaq ad nexdem ddeɛwa ila Allah, chacun deg umkan anda t-isers Ṛebbi subḥanahu. Parce que ttxamim-agi-ni, umi neqqar akkagi tameddanit neɣ la laïcité-agi-ni, i bɣan ad ɣ-d-awin, ad ɣ-tt-id-imposin. Mačči ad ɣ-tt-id-imposin ɣef insen. يفرضوها علينا فرضا. Tebɣa ad k-tessemḥu akk la trace i ddin di tudert-ik. Kul athar n ddin ad t-tessemḥu. Ur yesɛi ara akk la valeur. Zik, xas ur yettẓalla wara walbeɛḍ, lǧameɛ yessen lḥerma-s. Timeqbert yessen lḥerma-s, tettagad. Qerreb ɣer lǧameɛ, drus. Ḥaḍ tɛedda ɣef tmeqbert, yeffeɣ-ik leɛqel. Mi asmi i nefreɣ lmuḥtawa ṛṛuḥi-nni, lxuf n Ṛebbi-nni yettwakkes, yuɣal albeɛḍ nniḍen ikcem-d ar lqahwa neɣ lǧameɛ, ɣur-s kif kif. Ihedder n'importe quoi, ixeddem n'importe quoi, or que di lǧameɛ ilaq ad iṭṭef, ad iqqim s wannuz. Ssalamu ɛlikum, ad iṭṭef amkan-is. Ad iɛbed Ṛebbi, ad yerwel, ad yagad ddeɛwessu n lǧameɛ ad t-id-tetbeɛ. Ttaggaden lɛibad, ad yefk lweɛda. Kini ma yella kra, meqqar ad beɛdeɣ akin ddeɛwessu ɣef uxxam-iw, ad beɛdeɣ akin ddeɛwessu ɣef warraw-iw. Xemmen-as tabbuṭ ad yefk lweɛda akken, bac ad yertiḥ. Ass-nni ma yella kra, imuqel akka yir tamuɣli, neɣ ccḍeɣ-d seg yir awal, neɣ atan yeǧǧa-d Ṛebbi lɛalim s wacu ad d-reqqɛeɣ, cwiṭ meqqar ma yella kra, zemreɣ ad d-reqqɛeɣ. Ay atmaten, iyyaw ad nuɣal ɣer ddin-nneɣ, iyyaw ad nfehmet ddin-nneɣ. La nefhem anda n ddin i ixuṣṣ, lḥemdullah, liman yella. Mi ixuṣṣ kan ad nefhem amek. Ad nefhem belli liman icudd lɛamal ṣṣaliḥ. Nefhem belli Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ibubb aɣbel fell-aneɣ. Ad nefhem daɣen lɛamal ṣṣaliḥ fell-as i tebded tudert iṣeḥḥan. Ad xetmeɣ s yiwen lḥadit, maɛlic, yesmeḥ ccix, balak ṭawleɣ cwiya. بارك الله فيك a ccix. Samḥet-iyi aytmaten i leɛnayat-nwen. C'est l'occasion ad nfarreǧ cwiya. Yiwen n lḥadit i d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: من عمل منكم عملا فليتقنه. Itqan lɛamal. Wid yellan mačči d inselmen, lḥadit-agi ṭebbqen-t s lbawta. Lḥadit-agi n itqan lɛamal xeddmen-t clair et net. Parce que ssnen lislam axir-nneɣ. Nekkni mbeɛd ttḍeggiren-aɣ-id ayen nniḍen. Ttḍeggiren-aɣ-id wacu k-ceɣlen, k-perturbin. Wi ma k-icekkek di ddin-ik, bac ur tettaɣusiḍ ara ar zdat. Ad neqqim kan ad nettnaɣ azekka ara tẓalla akka, neɣ ad tẓalla akka, neɣ ad refdeɣ akka. Kif ara d-neqqim umbeɛd ad nettmeslay? Ur lɛibad ddan ar zdat s ddin daɣen, mačči kan s ddin. La méthode i sen-ifetḥen abrid, i sen-yeldin d ddin. D ddin, la ddin. Annabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-k: "تبسمك في وجه أخيك صدقة." Tagi daɣen d la culture, d ttaqafa ar ɣur-sen. D ddin-nneɣ akk aytmaten. Wagi la yesɛuṭi بضاعتنا ردت إلينا. بارك الله فيكم, smeḥt-iyi ma yella ṭewleɣ fell-awen. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-rziɣ ar ɣur-wen. Ncallah ma yella tsemḥeɣ tagnit, mazal-aɣ tiswiɛin ar zdat mi yekteb Rebbi lɛalamin. Ncallah ad aɣ-iǧɛel Rebbi d aṭas, ad aɣ-iǧɛel Rebbi d aytmaten di ddin, ad issaki Rebbi lɣefla-nneɣ, ad izdi Rebbi tagmat-nneɣ, ad aɣ-d-ifteḥ Rebbi allen-nneɣ, ad aɣ-issken Rebbi iberdan qbel aɣ-faten, u ad aɣ-iǧɛel Rebbi d wid ixeddmen iferḥen, u ad iǧɛel Rebbi lbaraka di leɛmer-nneɣ, lbaraka di tezmert-nneɣ, di texriḍt-nneɣ, deg yexxamen-nneɣ, وما ذلك على الله بعزيز. آمين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم. تفضل. يعطيك الصحة.